Paul asütsü shimtet. Ta asünung, pai kechi koda sür kü taküm ya, chuba menenba nung, mener dang solang apa, takümji samantsü ya. Küm bilemer nung jena ya. Excuse me. Apni yate la manager ase? हाँ तो बाबू। क्या मुर्गी लेना है क्या? नहीं सर, जो एडवर्टाइजमेंट दिया था ना न्यूज़पेपर में, जॉब का, उसके लिए आया। अच्छा, ओके। सो वो होगा ना आपसे? सर, देखेंगे सर। देखेंगे मतलब बाबू देखिए, ऐसा है, आपको काम होगा, आपको मुर्गियाँ यहाँ से न्यूलैंड एरिया पहुँचाना है, कोहिमा पहुँचाना है, आना जाना, और आपको हर सुबह यहाँ 4 बजे स्ट्रिक्टली रिपोर्ट करना पड़ेगा। आप लोग लोकल लोग ना टाइमिंग फॉलो नहीं करते बाबू, आपको please timing maintain करना पड़ेगा, ठीक? हाँ सर, तो सैलरी कितना होगा ना इसका? सैलरी जैसा पेपर में लिखे थे आपको, 5000 रुपया पर महीने का तो मिल जाएगा आपको। सर, मुझे सोचने के लिए एक दो दिन दे दो ना। इसमें सोचना क्या है बाबू? देखिए, आप यहाँ के लोकल हैं, इसलिए आपको मैं चांस दे रहा हूँ। वरना दूसरा आदमी बहुत है जो काम मांगता है। आपको करना है, आप ज्वाइन कीजिए, नहीं तो फिर देख लीजिए आप फिर। हाँ सर, मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं ये काम नहीं कर सकूँगा। ठीक है बाबू, फिर आपका मर्जी है। Tumi khan kina kam kuri ase to? Tumi khan thaki kena moi ki complain aha tu etu ki ase? Nai, nai, nai. Apuni khan bhal para kuribo koile kuribi, nohoile company chari dibi. Aji rati moi office para naja time te office pahunchi jabi. Duijon ase na? Duijon bi office pahunchibo lage. Moi ki eku excuse khan nidibi de. Excuse me, sir. Ahibi na, ahibi na. Bohibo, bohibo. Moli di ase na? Hoi, sir. Oh, acha, acha. Moikhan time bi nai. To sida moi point te jabo. Apuni etu dawai khan toh, etu khan bikabole laga ase. Etu dawai cancer aro diabetes khan la ase. Market te bishi demand. Etu Dimapur te kali etia tak toh moikhan la company te pai ase. Aro pharmacy dusra khan la clinic khan te napabo etu khan na. To apuni mon di kena kuribi. Aro parise koile toh manu khan ke moikhan la company te join kuribo koile ena koi dibi. Acha. Tahan join kurise koile moi wholesale para di dibo. Sir, to salary to kiman hobo na? Etu salary to fix nai de. Hoilebi apuni la performance la opor te ase. Etu company bishi scope thaka la ase. Apuni bhal para kurise koile toh future karne na bishi bhal ase. Ami apuni ke kiba ekta dikhabo. Last month sales executive duita Malaysia te trip jala, etu photo ase. Enia opportunity khan pai thake. To mon di kena kam kuribi. Sir, to moi ekbar bhabi sai na eni apni khobor dibo ni? Thik ase, thik ase. Solomon, hey. Alema. Koda? Hey, pipe ka jisüba ya. Ya, meter ko ya na ya. Lir ade. Lir. Ya, ko ya toksa mai. Hey, kechi sabo ka sür tenema ya ka sür ko. Aha. Rangben odang rola junga ja kibang, ajang talang ba züni. Na, aika li nungbo, mota moti aliang, ajang tajung ba süza. Talangba, aji talangba süza. Quality tajung ade? Ya, quality oda tamajung ba süza ni. Mar green ba ya gidi ni? Ai, aju, mashi. Ai, ai. Rola junga ja kitsüba süde. Aido, aido. Ministry dang dong ma. Oh, ministry dang a. Mejang ka sür nung pungu za no? 1500? Chalo, chalo, chalo. Oh, Chotu. Itu supply bread ani to. Kanga pela. Itu ready de. Acha, sir ba. Aha. Nono ko society nunga ko asu jino. Jagi jagi ano ka tumta ya ni. Oh. Idan je kecha bala ka ma ka. Oda mejang pungu, da bilemda. Aha. Har kokra asenok nisunga akiner baji. Aha. Nai oda ngua shangkudu. Aija. Chao. Ni asang na phone sidi no? No? Ai, ne. Okay. Kü taküm ya reprangdangra tamakok rongnung chuba. Obala ojala nema atemtsü asoshi. Ni kecha minyaktet, ken temenen nung tazüngla, saya sabu ni mejangra. Kenübo alima dang sayutsü, alimai kü tenüng tushitsü, kü teimla, teimla, kü teimla, teimla. Sokar mapa ne khurutsang, putu melenshiba lima. Obala ojala nema atangtsü asoshi. Kü taküm ni yanglutsü, khuret kenü pusamatsü, takok rongnung ni chubatsü. Kenübo alima dang sayu. Amulu, yes ya. Ai, sende. Ni oda kanga merang dang saka ni maoker. Kü dang ni ojo tagi dang ama ni oza. Aiya, kena ni ben ka merang danger. Tamakok ka nung yamai jashia tezü danger na ya. Tsüngremi lenmang lapoktsü ja. Anung ozü sangnu tema. Tsüngremi mesür masü nu ya. Aoja. Saka to Tsüngremi ya ozü jungzüji pei pei tesüba agi bener agütsür masüji to na. Nia, ita sa ita nenem mesüdaktsüba ya akar to. Aya, na mejembitsüla tejembija ya. Na kidang arua lir, ni teti Tsüngrem tenüng asangaru ya. Na marua sünungbo ni kanga na azüng meyaka lila ya. Saka to ken piyong nenem mesüdaktsü masü to na. Nia, tsüra ko. Mulu nai matater nang aja ya. Ne tama olu shangjo Tsüngrem ne. Tsüngremi lenmang lapoktsütsü nungkoda. Ena pongla sarasadema tatsü nungkoda. Pai moatsütsüang. Tsüngrem dang equipment to bishidangtsüji. Ni ama nai taküm ka atema Tsüngremi kecha meyaktsütsü. Ai, yamulu. Ne tamang ita ila na ya. Lai nung ashir ko, Ephesia kaket nung. Alima meyanglu dang nung ya asenok tenüng Tsüngremi meteta lir ta ashir ko. Paul ya Galatia nung ashi masü na. Asenoki mapa tajung inyakba nung melakli ta shir to. Asenoki dang meranga inyaka, asenoki dang pa dak tamang kara. Pai moatsütsü ta shir to. Na ken kümküm shangja. Na aser Tsüngrem tsüngda tesendaktep ya ken yanglushangjo. Taser apu sü dang anjo, Tsüngremi taser moatsütsüba ya. Oh, ai, moatsütsü mo ta shidang ya bilemter dang ashi tanü. Langya adoba hardware dokan ya adoba kan. Keri tebur nung ta arta shia ja. Aji na kan inyak mansang. Ait, ni aoktsü maoktsü aru na. Saka idakji interview mali südi. O interview mali o. Ta koda maoktsü na aoktsü ja. Malik ji asüng nisung o de. Ta sir, ita sina aiko masü o. Saka ni kidang kazü dang nungbo aji inyakdangtsü o ta. Aja, kanga pelar de. Ni o joko kidang nungi ji ni ta liba aji. Aido, aji tsüka expert ji na. Angulu. Na ministry baba kai na tsülir o. Osüda ka tsülir. Na rimsang. Hai. शादी हो गया? हाँ, शादी मेरा हो गया है, चार बच्चा का बाप है। अरे, हाँ। Muli de. Ya kija ya inga. Ko, ni yangi inyaker to. O, tetezü ya na ya lia, na iba dokan ya. Ai, ma ko. Ni yangi teyari tebur ka ma inyaker ang ko. O, ni bo aji bo, mimla to aji. Aser ni tsünu bunur chunga dang züdi to. Ai, oda talanga mejembidanga, oda chunga lisa. Chunga dang o. Meranga dang inang ma. Ai. Meranga. Do? Ai, ya, o. Ai. Uncle. Uncle? কি সামান ল'বলৈ আহিছে না কি কৰিবলৈ আহিছে? নাজানে অ, কি কৰিবলৈ আহিছে। মই ভাবিছোঁ চাবোন ল'বলৈ Mulu. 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 Hoi, hoi. Oh, Muluba lir na? Aido, lir do, Muluba lir do. Oh, ni Muluba tia ko. Oh, aung, aung, aida. Ya, ini yang zona da. Ya Muluba room ko. Oh. Aman room ali jina mo. Zina mo ni? Nung, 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 kecha. Hey, mzra, ni Muluba zani no? Ai, ai. Mulu. Ni no, no, no. Ya, oya. Ki sübe seo ya. Jona ne o. Na ya dokan ka nung salesman inyaker dang ashia to. Aji shidaka na? Aoja, hapta 30ba to ya. Na ya tera iyarbo akümer masü süde? Kechiba asen kibong yamai yoka jir ya. Kidangbo na atema bilemdang tsürabur shisa pulu agi amu maor? Nibo mulu teinyakba ya shidaka ta bilemer o ya. Pai akok yari mapa inyaka pa sasa nokdaktsü meranger to ya. Tanü asüng putu nung yamala lanur nendaker masü na. Dokan nung salesman ama inyakbaji na. Tangari kechi bilemtsüba. Tsürabur atia nung mali ama, lajar masü to ya. Ai, ya tangar kecha ola tera ajema jemang. Aser na ni shinübaji na. Ai, pa ya na post graduate aja. Pa kechi proof süner onoki ya memetet. Mak südaktsütsü sentong atongerba. Ai, to ta ni shinübaji, tsürabur kinunger dak metaloka mali pei sasa nokdaktetbaji tajung masü na. Kübui par department nung mapa ana tashi jembitsü koja ya. Saka appointment letter tashi shi sign toker kidang nungi jena obaji pa to. Mukesh Ambani ya ta bilemer asü masür. Ato ta, nena otsüji temerangla aoyonga kecha ma to, onok sentepi aotsü mener. Mukerai khuret nemang. Ne sasa kanga nokdaka sayuner abang private school ka nung tesayur inyaktsü ni jembitsü de. Tanur den jembir masüji na, tim tesayur dang jembiang ja. Aser pa liba lura otsü atema koda ser asenoki decision agütsütsüba. Ta künpiyong pa mulungba nung dang liaro. Tanübo maksang benarutsür to ya. Oya, imli bilema ojangang no. O ta sünga meliangla ojangang. Onok sentepi aotsü mener ja ya. Ta ser, ni salesman ka inyaker ta her asen kibong aser nenok nem maksü benarutsür ta bilemrangla jibo masü. Nenok shia zü mainba jaklang hayor aji. Oh. Sungni? Tikta masütsüba to. Ya, sungwa jemsüba dang ya. Aya, ozü kibongi nang kanga tiktar sak, südaktsür ya. Yamaji masü ta. Ita sena koya angur aji? Ni brio angur, noksa tulu aji. Mirjang ana asem ka ya litsü de. Tanga mapa kecha mangur na ya. Na shirang nungbo shiba ajitsüba? Tsüngremi ajitsü de. Nenok ya iba atema isa tulu ja. Mulu, ni ya shiba ya nai mangateter ja. Tangaribo onoki dang na hisap malia ta bilemer ja. Siniba yagi ya kechi bilem ya litsü. Ayo ya. Tanga onok mirang na ojanga. No, tanü siniba sentep nung menden lir. No, ojanga. Wo. Kodang nungi sentep ya ozü ata jangra aküm ya. Joko ita aika lar. Taser nena maoja dangla anogo yimya onokbo sentep ya ozü nemza. Mulu, phone danga amshirabang number danga agüjang. Kidangbo jala kanga shisa pulu targo de. Phone ma amshir ni, alia agütsüja. Taser ojala dang ni junga lir da. Sürabang siniba number dang agüjang kodo. Ma, ni oma asü aji o, tangar personal number, masüng dang tebi, ji koda asüba ji, na agina mungla pisa ta asüngdang agüma. Muluti, shidaksüdi? Na kechi asüba agi ni yamai mezüngmeshir ya? Ai, mulu, ni ya shiba ya angang kodo. Na jungtsü tema shiranga do. Na yamai ta shiba nungja. Ai, ogo. Na ya ta shibaji kanga pelar o. Ni kü mulungjang ajak agi temeim tilaji la ja. Tangar dang meshitetba ajak la dang ashir. Rar ni kidang nungi jena lo danga. WhatsApp nung ajak zülur yoko la dang. Ni o bilem, kütsü o na di mangatet yonga, lai o angatettsü. Tali nung, ni yangi alura, kena bushia maru dang ado. Yashi yakena ka, yimra ka di ni salesman inyaker ta, shishirang, aoksar wa yabo ta. Adar ni ta amok meremba yabo, nibo, kanga jashi yabo, ta ji oda nena, kechi ashitsü meliang la o. Aro, wa dokti, nisung den jembir masür ya. Asenokbo, shiruru ta bilem ya litsür, kenu yagi. Ya na yo. Aro. Alima nung failure ta asüba ya ni aka asütsü. Dimapur ya lur interview pai ka to agütsü tangra tamok dang azüra. Tanü hardware dokan ka nung ita cement abua, ni nasak abua, mapa inyaktsü ni pongmang nunga mopungmanga. Kü dang miago joko idang alitsü. Tsüngremi ya ni yang memeima azü ya. Tangarbo ashiklak mapa inyakyonga pei jenjang yangluteter to ya. Ketsü kobo nadi class A nungi shir, MA tashi, rongsen pai ka to indoka züngdaktsürang. Kobo ya no government job tena bener agütsü koja. Saka ni makia to, ochi nung linüba agi. Küm semera jungu mapa ka ta mangur. Senti. Joko kecha timla maka. Mulu. Temba. Lenmang ajak shiba angu ja ta. Timla mali ja ta bilemdang. Tsüngremi lenmang lapoktsür de. Kenübo alima dang sayutsü, alimai kü tenüng tushitsü, kü teimla, teimla, kü te